Cuantos miembros del media desde diferentes mga compañía el llaman junta en delantes aga para ofrecer misa en conmemoración con el muerte del 32 mga journalist na Maguindanao del año 2009. Ya encabeza con el misa ese día el oficiales del Zamboanga Press Club Incorporated, ta encabeza el presidente JV Francisco, que ta representa con el GMA aquí na ciudad. Cry for justice remains deepening exactly 7 years as we commemorate the death of the 58 victims, including 32 journalists killed in a single deadliest attack in Maguindanao on November 23, 2009. And 7 years after the awful details of what happened during that day have been established, yet the wheels of justice continue to grind, but slowly, as justice has yet to be rendered for the victims. The previous administration promised swift action on the case, but there has been no conviction those involved in the brutal killing of journalists the world has ever known managed to stall the case. The Zamboanga Press Club Incorporated enjoins its ranks to continue the call for justice and remain its vigilance on the case to ensure the wheels of the laws grind and will have its closure of the case. Let the truthful and fair reportage be the stance of the members of the Fourth Estate and its shield in the course of seeking justice. The unceasing remembrance represent the unyielding call for justice of the victims and even those members of the Fourth Estate whose lives were snapped out while in the course of delivering the messages to the public. So amo se el mensaje que quiere hacer pasar el Zamboanga Press Club con el pedido na autoridad para ojalá tiene resolución con ese caso, kay por causa bien largo ya el 7 años que kita ta continua espera este tiempo. Ya celebra con el misa el Padre Roy Galvez del Fort Pilar, donde centro de su homily el enseñanza de la vida del perdón. My dear brothers and sisters, con ustedes todo, este día, I would like to go back lang kosaya habla el Señor kanaton na di aton gospel and hablaré kanaton todo that you will be hated by all because of my name. The moment we will continue to proclaim what is right and what is good in our society, we will be hated. Some people will even threaten our lives. Como habla el Señor na di aton gospel. Pero yadale kanaton el assurance. Con ustedes todo ara. Silencio taresa kada igualan media de Zamboanga, siendo por causa chene kanila, kaya queda compañero el makenya keda víctima, que ahora ta continua pedi con el justicia. Asigun pa con Roel Pareño, el Philstar correspondent na Zamboanga Peninsula, na pedido de justicia. El eta cree que algún día, él llega siempre este para con todo el víctima que parte del resto del cada individual. There is justice indeed. It may not be in our time or it may not be right away, pero hindi man tabla kita tan claim el justice. Somebody above is really claiming the justice. In fact, without our knowing, aquellos involved, some of them have also died and had paid it dearly for what they have committed. 7 años ya ella pasa, cuando intención lang era el lleva con el información na público cuando tiempo del filing of candidacy del año 2009. Pero como cosa palabra de Francisco, mal intención del cuantos criminal, el pone fin na vida del mga media ella pasa junto con el mga civilian. Albert Luna, Dateline Zamboanga.